Vakabula, veikidavaki tale yani vei kemuni na lewe ni vanua vinaka oqo Viti ena yakavi vinaka ni siga nikua ena porokaramu vakatokai tiko na Veivakararamataki. Ka da vakavinavinaka kina vakalevu sara vua na Acting Commissioner ni ovisa ni rai ni ra solia na nodra veivakadonui, vaka kina na marama CEO na Mai TV, Mrs Rachel Vulaono, na turaga na director, Mr Stanley Simpson, kei na qase levu ni Wesele Vakavoui, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, na kena soli na veivakadonui me mai kaburaki tu yani na porokaramu, ratou mai bulagoci keda tiko kina na tabacakacaka ni ovisa ena itavi eratou qarava tiko ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ka da vakavinavinaka ni sa ikatolu ni macawa oqo vei keda, nodratou gole tiko mai me ratou mai vakararamataki keda tiko ena lawa e vauca tu kina na nodratou veiqaravi vei keda na lewe ni vanua. Da vakavinavinaka kina vakalevu ni tiko vata kei keda na turaga ni ovisa o Emosi Uluilakeba, Assistant Superintendent of Police, veiqaravi tiko na Fiji Police Academy ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ni bula vinaka turaga ni ovisa. Bera ga ni tomani na veitalanoa, au kila ni ra na vakarorogo tu mai na noda, rawa ni dua mada ga na nomuni vakabula vei ira ena yakavi vinaka ni siga nikua. Na valevu, vakabula tiko vei ira na lewe i Viti na yakavi vinaka nikua ni vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu na vakamuria tiko na program. Vakavinavinaka tale tiko ga na tabacakacaka ni ovisa vua na Mai TV, soqosoqo lotu, kei ira na kena veiliutaki. Na vuku ni nomudou lomasoli me dou vakatara me dua na program vaqo me vakarautaki me neitou program ni veivakararamataki na tabacakacaka ni ovisa. Oqo e dua na katuba levu ni vanua ga yaco kina biau livaliva oqo, yaco yani kina na neitou itukutuku. Sa na vakavinavinaka levu mai vua na tabacakacaka ni ovisa ena vuku ni nomudou veivakatarai. Na valevu turaga ni ovisa, na nodaru veitalanoa sa oti sa mai yaco tiko na kena tarai tiko yani na community policing, e? Dua na vanua ni veiqaravi kina mai Lami, na kena sa sema sara na nomudou tabana, na Ministry of Youth, na Sports. Sa lai tarai ira sara na tabagone na nomudou sa cakacaka vata yani na tabana e tolu, me rawa tiko ga ni dou vakavolekataki kemudou yani vei ira na lewe ni vanua ka vakauasivi vei ira na tabagone. Rawa ni tomana mada i ke turaga ni ovisa, de so tale beka na vanua e tu sa laki maucokona sara kina na isema ni veiqaravi oqo ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka turaga ni talatala. Na me vaka ga na ka daru sa veitalanoa tiko kina macawa sa oti, sa vakaraitaka tiko ni sa vakaraitaka tiko ga mai na icavukalawa se na ilakolako ni tabacakacaka ni ovisa na turaga na komisina vakatawa. Muria tiko ga mai na intent, se na ka vakadavora tiko mai na turaga na komisina, Brigadier General Stephen Qiliho, na tukuna tiko ni community policing the way forward. Na toso ni veiqaravi vakaovisa, sega tale ni dua na gaunisala e rawa ni keitou na taucoko kina, se keitou na laveta cake mai na neitou veiqaravi, me keitou na veiqaravi ga vata kei ira na lewe ni vanua. E na dua vata model ko dou a tekivuna tiko kina nomudrau veivosaki na imatai ni nomudou episode na marama na director, SSP Bereta. Qai drau veitalanoa tiko kina na dua vata model. Au vinakataka na nodaru sa tara tiko kina vale na macawa sa oti. Dua vata model, mai dua na model e a kauta mai loma ni tabacakacaka ni ovisa na marama o Doctor Eci Kikau Nabalarua. Lako mai o koya vata kei na model oqo, na loma ni na model oqo, keitou sa qai mai taura na tabacakacaka ni ovisa mai na gauna nei Brigadier General Ioane Valurua. Ena model oqo, na dua vata model oqo, e turaga na italatala, keitou sema veiwekani vata kei ira kece na dau ni veiqaravi. Na yasa ni veiqaravi cava ga era veiqaravi tiko kina. Ya na veitabana vakamatanitu, na veivalenilotu, na veimatalotu, se na veivakabautai tiko, vaka kina na tabana na veivanua, na duidui ni veivanua era tiko kina na veiqaravi, vaka kina na veitabana era sega ni vakamatanitu. Me keitou na sema veiwekani vata kei ira, baleta me rawa ni keitou qaravi ira vakavinaka kina na lewe ni vanua. Keitou qai mai cakava tiko i Lami ya, na gauna ga me keitou sa toso kina, keitou sa veisureti tale ga vata kei iratou na Ministry of Youth vata kei na Sports Commission. Baleta ni tiko vei ira tale ga so na program, keitou qai sega ni vinakata me keitou cakacaka tani mai vei iratou. Baleta ni lavo vakarautaki na matanitu me baleti ira na tabagone, e lako vua na tabana ni tabagone. Qai me vaka ni o Viti dau tukuni tiko young generation, e. Baleta ni levu tiko na tabagone. E sa dodonu ga ni da raica tu na dua vata model, oya keitou sa cakacaka kina vata kei iratou. Keitou cakava mai kea, keitou qai lako ga na veikorokoro vata na veitikotiko. Keitou sa tukuna ni keitou lako tiko vinakata me keitou kaciva dua na bose ni tabagone. Na bose tabagone ya sa ratou lako sara ga mai na tabana ni Ministry of Youth kei na Sports Commission, baleta tiko vei iratou na vakayalavutaki tiko o ratou baleta na training of trainers. ni veiduidui ni veimataqali qito, e. Koya na dua tiko na vosavosa, dua tukuni tiko na duplication, e. Keitou sega ni vinakata me keitou cakava dua na veiqaravi vei ira tabagone, dua tani tale veiqaravi e cakava tale tiko e dua. Baleta ni dua tiko ga na matanitu keimami qaravi tiko kina, e. Ia na ka keitou sa qai cakava e Lami, keitou raica tale ga na kena rawarawa. Qai dua na ka keitou raica na nodra respond mai na cauravou, na gone yalewa, e. Baleta ni sa kau yani na program, keitou sa sega ni lai veivakararamataki ga, keitou sa kauta yani vei ira na program. Ia na vakanananu tiko na taudaku ni Duavata, koya sa cakava tiko na turaga komisina vakatawa. Ko sa tekivu taura sara ga o koya na matanikalawa me keimami sa rai ga, me keimami sa raica na ilakolako tiko ya. Koya ko sa keitou vakamasuti na tabacakacaka ni ovisa vei ira na veisoqosoqo ni tabagone era tiko, kevaka sa ra tekivu toso yani na ovisa ni lomasoli me da mai lako vata na ilakolako oqo. Me vaka ni da raica oqo, sega ni tu valu ga na tabacakacaka ni ovisa, e. Na veika sa ra veivakalolomataki tiko na noda vanua nikua. Ia na veika kece oqo dodonu me da sa na tutaka, me da sa na valuta, e. Ia na vakanananu tiko na taudaku ni Duavata Model, kei na sagai me keimami cakacaka vata kei ira na veitabana, baleta me ra dra qaravi vakavinaka na lewe ni vanua. Turaga ni ovisa, au takoso mada, qai vaya ni sa levu vei ira na itabagone sa sega na vuli, sega na cakacaka, sa ra mai tu ga me ra sa mai wavoki tu na veisaqata era bula voli kina ena yakavi vinaka ni siga nikua, e. Koya gona sa tiko ga kina na bolebole vei kemudou sara mada ga, e. Na kena maroroi tu na lawa me ra kakua ni tacori kina o ira na luveda, se na vakaevei tu o Viti na siga ni mataka, kevaka sa duatani tu na nodra bula ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kena ibalebale vei ira na veisoqosoqo ni tabagone, sa gadrevi sara ga vei ira me ra veitaratara yani vei kemuni. Veivanua cava ga era tiko kina ena veiyasai Viti, me ra ni dau toso vata ena model qo. Se vakaevei, turaga ni ovisa? Io, dina sara, turaga na italatala. Keitou na sega ni keitou na cakava taudua ga, e. Keitou na gadreva na nodra vakaitavitaki ira mai kei na sagai na toso i liu. Da kila na drakidrakita ni bula da sa lako curuma tiko oqo. Levu na veimataqali ka ena lako mai me na mai takui kina na nodra bula o ira na tabagone. Keitou sa cakacaka tiko gona kina vata kei ira na veitabana oqo na kena sagai tiko ga meu kaya tiko ga ko yani na program, e. Sa sega ni keitou lai caka veivakararamataki ga, keitou sa veikau program tiko yani vei ira. E dua na program keitou a cakava tiko mai na dua na gauna sa oti, keitou vinakata me vakabulabulataki tale na Blue Light, e. Na Blue Light oqo keitou raica gona vei ira na veicauravou, gone yalewa era vakacalai vakalawa, rawa ni ra vakatagole, gole tani mai vua na bula ya. Vinaka vakalevu, turaga ni ovisa. Au kila ni na me dua mada na noda cegu lekaleka ni bera ni da qai mai veitomani tale ena gauna ka tarava. Vei keda ga na veiwekani da sema tiko mai, da mai rogoca tiko ga na vakamacala mai vua na turaga ni ovisa, na kena bibi na noda sema mai o keda na lewe ni vanua, vei keda na veiqaravi tiko na nodra isoqosoqo na itabagone, me da veitaratara mai vei iratou na tabacakacaka ni ovisa me baleta na kena gadrevi tiko na cakacaka vata ni tabana e rua. Baleta na maroroi ni lawa, sega ga ni nodratou duadua na tabacakacaka ni ovisa, e noda vata kece na lewe ni vanua ena yakavi vinaka ni siga nikua. Me yacova na gauna ka tarava, e dua mada ga na noda cegu lekaleka ena yakavi vinaka ni siga nikua. Na wekaqu dolava mai nomu mata ni katuba. Father, we pray in the mighty name of Jesus. Au tamata ivalavala ca, Tamaqu. Au dabe i kalawa mai vei kemuni. My friends, Jesus is the only solution to your inner pollution. Yes, I know. Join us from Monday to Saturday from 2 to 4 p.m. on our Souls to Jesus program right here on Mai TV. Vinaka vei keda na vakarorogo tiko mai, sa da na goleva tale yani oqo na ikarua ni wasewase ni noda veitalanoa vata kei turaga ni ovisa Emosi Uluilakeba. Turaga ni ovisa, ni vakamacalataka mada mai so na ivakadinadina mai vakavotukanataki kina na porokaramu ni community policing se na Duavata Initiative koya sa mai tavoca tiko na tabacakacaka vakaovisa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka, vinaka vakalevu turaga italatala. O keitou a cakava mai Lami ya, keitou a pailatetaka kina na tavoca kina na nodratou program na Sports Commission, na Train the Trainers. Baleta ni ratou na Sports Commission, o ratou na veisoqosoqo kece ni qito tiko Viti, o ratou vaka na tabana na statutory body ni matanitu. O ratou raica ira tiko o ratou, mo ratou yadravi ira na veisoqosoqo kece ni qito oqo me ra cici tiko me vaka na kena inaki, vaka me ratou ovisataki ira tiko. Io, sa qai na nodratou, mai na nodratou veiqaravi ya, o ratou gona sa qai dau tiko na tamata era mai veiqaravi vata kei iratou na kena caka na Train the Trainers. Na kena vakanananutaki tiko ga oqo me sagai me sa laveti cake mai na qito i Viti, na vakatagedegede, na standard ni qito. Ko me ra qito tiko ga vua na nodra community, era sa vagataka sara tiko ga na, sa ra kila tiko na lawa ni qito i vuravura. Me va na grassroot, e. Keitou vakavinavinakataka tiko kina ni ratou qai lomasoli mai, e, na timi ni Peter Measey, keirau mai cakacaka veivolekati sara kina vata kei na turaga o Solo Koroi, kei na police, na siga mai na Ministry of Youth, na kena Sports Commission. Me keitou sa qai mai tekivu na gauna kina, keitou sa qai mai tekivu na i Lami, na nodra train-taki o ira e 55 na tabagone. Tekivu mai Delainavesi, me yaco sara yani vaqo i Veisari. Ra qai digitaki mai me ra dua na gone, dua na qito koya sa na, koya eratou sa galala mai na siga me ratou na mai veitrain-taki na netball, vei na raka. E tiko tale ga era na train-taki me ra community coaches. Se o ira me vaka me ra sports in community, o ira vaka me ra na rawa ni dau cicivaka na clubs. Ia ra qai kau kece mai na veitabana. Gauna ra lesu kina era qo sa tiko na coach ni rakavi, a tiko na coach ni netball, tiko na coach ni volleyball. Era qo nodra qai lako ga qo, era qai lako lesu tale o ira, o ira sa ra lai cakacakataka sara ga na ka era vulica. Ia au cakacaka tiko yani qo vua na Duavata model. Nodra cakava tiko ya sa qai keitou vata kei iratou na lewe ni komiti levu. O ratou sa qai cakacakataka mai na siga me ratou tavoca mada ga kina dua na qito ya, sa qai vinakati me keitou cakava na volleyball baleta ni na rawarawa na kena vakarautaki. Keitou cakava mai rua na qito lalai me vakavakarau kina dua na qito rua na siga. Ko me na qai ra mai taura tale ga kina so vei ira e dua na kena iwase na kena ivola. Na ka yaco, era sara ga na veicauravou na gone yalewa sa tiko na komiti qo, sa ra lako, sa ra qai lai vakasavusavu na nodra ka, sa ra veitrain-taki sara ga mai. Da qai cavi ira yani vaqo na veitikotiko sa ra volleyball tiko. Na gauna me caka na qito ya vaqo, so vei iratou na neitou ovisa i Lami, ratou kaya, isa, da vakila sara ga ni vaka ra vakaogaoga ira tiko era na cauravou na gone yalewa qo, baleta ni vakalailai na mateni. Eratou vakila na impact, e? Ni baleta ni sa dua na ka keda sa vakaogai ira kina. Dua na ka dau tukuna tiko na turaga qo Doctor Sitiveni Yonetawa, e? Dau tukuna o koya ni an idle mind is the devil's workshop, e? Ni gauna ga e sega ni dua na ka era vakaogai ira kina, e levu na veimataqali vakanananu cala e dau vure mai vei ira, e? Na vuli tiko mai Niusiladi ya na ka ni child protection, qai tukuni tiko vaqo when adolescents, e? When teenagers meet, tukuni vaqo ni dopamine flows, e? E dau flow dua na chemical na dopamine, koya na feel good. E vaka me ko dau vakaonatalitaka koya na vuna. Ena Duavata model koya vakauqeta tiko na program. Io, koya na model ko me keimami sema veiwekani vei ira na veitabana. Koya tiko vei ira na program vakailavotaki me ra lako mai me sa mai vakayagataki e loma ni tabacakacaka ni ovisa, me keitou cakacaka vata me kauwai vei ira lewe ni vanua. Baleta ni ratou vinakata na Sports Commission me ratou tavoca na nodratou program, na kena tavoci se na kena kau mai na tabagone keitou lai cakava mai. Ya na vanua keitou mai cakacaka vata kina, e? Ya na ka e tiko kina na Duavata model. Keitou sa qai mai cakava vata ya. Io, me vaka au kaya tiko ya, e? Ni gauna ra sota kina o ira na tabagone, tukuni ni flow na dopamine, they feel good around each other. Io, i vale era tiko ratou na gone i vale. Ni da na oca ga na kacivi ira. Ni vei na gone qo. Tukuna vaka na cakava qo, sa baci tu mai vei na nona friend. E naturally ga, ena qai bulia ira na Kalou, sa bulia vata tu na ka. Ya na ka e dau vakavuna me ra dau lai veimaliwai, veivolekati kina, e. Ia kevaka ena sega ni tiko na program keda na vakarautaka, na ka na yaco, na nodra lai veimaliwai ya, baleta ni sega ni dua na ka vinaka ra lai veimaliwai tu kina. Na ka na yaco, e so tale na vakasama na vuri mai kina, koya na vuna dau lai yaco mai kina na so na vakacalaka. Na kunekune beka se so na vakacalaka vaya dau lai yaco mai. Baleta gona ni sega ni dua na program vakarautaki, era sa qai vaka me ra lai cakava tu ga na nodra program. Koya na Duavata sa qai tiko ga ni koto mai na veiprogram vaka na lotu, dou dau cakava na nomudou program, keitou dau lai involve kina. Baleta gona me flow tiko na dope, ia tiko era dua na loma ni draki, era yadravi tiko. Era cakava tiko. Isa, vinaka vakalevu turaga ni ovisa na veivakararamataki tiko. Kena me bale, sega wale ga o ira na isoqosoqo ni tabagone, o ira tale ga na veitabana ni matanitu, na NGOs, e tu vei ira na porokaramu me baleti ira na itabagone, rawa sara ga ni ra sema mai vei kemudou me ra kerea na nomudou veivuke na kena laki implementaki ki na vanua era taketetaka na porokaramu e vakailavotaki e tiko vei ira ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kevaka mani so era na via veitaratara mai vei kemudou me baleta na similar program ko ni vakamacalataka tiko, o cei beka rawa ni ra tara mai vei kemudou ena yakavi vinaka ni siga nikua? Rawa ni ra tara toka ga na noqu naba, baleta au na qai rawa niu sema veiwekani vei ira kei na yasa ni veiyasai Viti cava era tiko kina, e. Na noqu naba tiko ga na 9975 728. 9975 728. Na vakalevu turaga ni ovisa, da vakavinavinakataka tiko na program oqo, ena vakamataraitaka sara ga vei ira mada ga na itubutubu, e. Ira na cauravou, na gone yalewa. Qai tiko tale o ira na gone era vauci vakalawa, era kau i loma, era suka mai. E cava bau tu dua na ituvatuva me baleti ira oya ena loma ni community policing qo? Vinaka, keitou na rawa ni keitou cakacaka vaka na program ni lotu se program ni soqosoqo cava ga, keitou rawa ni cakacaka e loma ni program ya. E keitou dua tale toka na program dau lako tiko mai, sa sagai tiko me vakabulabulataki tale mai qo na blue light, e. Loma ni blue light ya sa qai vica vata tu na concepts, na ideas ko me cici kina na duidui tabana ni veiqaravi. Da vakavinavinaka vakalevu vei turaga ni ovisa Emosi Uluilakeba. Dua mada na noda cegu lekaleka. Na wekaqu, dolava mai nomu mata ni katuba. Father, we pray in the mighty name of Jesus. Au tamata ivalavala ca, Tamaqu. Au dabe i kala mai vei kemuni. My friends, Jesus is the only solution to your inner pollution. Yes, I know. Join us from Monday to Saturday from 2 to 4 p.m. on our Souls to Jesus program right here on My TV. Vinaka, da vakavinavinaka tale tiko na yakavi vinaka ni siga nikua, na ikatolu ni wasewase ni veitalanoa vata kei turaga ni ovisa Emosi Uluilakeba. Da na tekivu tiko ga mai kea, turaga ni ovisa, na o ira na luveda era sa mai vauci vakalawa me ra sa suka mai na nomudou na tabana ni community policing, me vaka ni a vakamacalataka tiko na gaunisala me ra lai tagavi kina o ira na luveda oqo, na nodra sagai tiko ga me ra maroroi tiko mai ena basulawa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Na ka, turaga na italatala, na vaka ga au kaya tiko ya, na model qo na Duavata, o koya e dua na ka e vakatara me keimami sema veiwekani vei ira na veitabana. Ia na qai na vakanananu tiko mai Todoke me sa koya na program, e. Na veiprogram vaka au kaya tiko ya, na program ni train the trainers tiko vei ratou na Sports Commission. Sa qai vakayagataka o yau na program ya. Au lai vakarautaka mai na tabagone, curu mai na Ministry of Youth, ratou mai register-taki ira. Dua tale ga na ka tiko vei ratou na Ministry of Youth na Duke of Edinburgh, e so na program tiko vei ratou na restorative justice vei ratou na Pacific Centre for Peace Building. So tale na NGOs tiko qo ra tiko vei ira na psychological first aid training, so na mental first aid, e. Ra kece na veitraining kece vaya ko keitou sa vinakata tiko vei ratou na Council of Social Services, e. Na nodra train-taki ira na first responders na gauna e yaco kina na leqa tubukoso se na natural disasters, e. Era qo ra qai offer na services. E na vakanananu tiko ni Duavata model me keimami sema yani. Baleta na veika e tiko vei ira qo, rawa ni ra mai vakayagataka o ira na neitou vatavata na tabacakacaka ni ovisa. Me part ni neitou community oriented policing, e. Me keitou kauta yani vei ira na lewe ni vanua. Ia vei ira na tabagone gona, dua na ka gona vei ira na tabagone sa yaga me caka vakalevu vei ira na program, e. Baleta na program me rawa ni veiriti tiko se veivorati tiko vata kei na veika era sa vakila tiko mai na taudaku ni, me vaka ni sa tukuna tiko mai qori turaga na italatala, e so na gone era lai vakacalai vakalawa, e, me ra lesu mai. Dua na program keitou a cakava tiko, a toka va, lai toka va na Juvenile Bureau, e, ni tabacakacaka ni ovisa. Na program keitou qai vakaciciva tiko mai na Blue Light. Na Blue Light program, e sara na vakanananu ya, ra komu ira na gone ko ra muria toka na lawa, era sa toka tale vei ira na calling ni veiliutaki. Vata kei so era vakaloloma tu beka baleta ni ra susu sili ga e dua tu beka ga, se ra tuberi tu ga mai vei na nodra itubutubu, baleta beka na leqa vakamatavuvale mai yaco. Sa qai tiko e so ko ra, era vaqori. Sa qai dau sagai gona na vei nodra veisoqosoqo kece ni tabagone ko toka vaya ko ra curu mai kina, me qai caka na program me rawa ni vukei ira me ra raica tale e dua na rai. Baleta so vei ira era lai basulawa ga baleta duidui tu na veika e biligi ira se dreti ira kina itovo ya, e. So beka na peer pressure, e so baleta ga ni ra sa sega ni vakila na loloma baleta beka ni rau sa dui lako ta vata kei na, e. So era kunekunetaki ga, e sega ni mai tu o ta vata kei ira, sa ra qai mai tubu mai ira so na mataqali draki era sega ni digitaka. Sa qai biligi ira, dau tukuna tu ya na victim of circumstances, e. Ia na kena caka gona na program ni gauna era mai lewena kina kevaka e dua mada na macawa na keba. So mada ga na soqosoqo lotu, vakavinavinakataka so na soqosoqo lotu era dau veisureti na nodra macawa ni keba. So da dau lako sara ga vakaveitarataravi da lai veituberi kina. So tiko nodra program ni keba vakailavotaki, era sega ni Rawa ni ra cakava rawa, ra qai dau sema mai, sa qai cakava vata kei ira. Ia na gauna loma ni program ya, so vei ira na dabe tu kea, na gauna e caka kina veituberi, ra raica tale ira dua na rai vou. So era ko na blue light gona dau caka tu gona qo. Ni dau caka tiko na blue light, keitou sa qai dau sureti ira mai so me dau vakatokai tiko vaka na lighthouses. Me ra sa qai dau lako mai, ra qai mai vosa ira, na nodra vosa ira, ra ni vakauqeta eso ra dabe tiko ya me ra vakataki ira. Io, sa qai dau qai vica tale tu na ka, na concepts, e? Dua ko lako tiko mai na yaga vakaniu, dua na Follow Your Star. Na Follow Your Star ya, na vakanananu ya lako tiko ga mai vei au na gauna au tiko na Juvenile Bureau, me au kaya vaka na goal setting. Ia na Follow Your Star ya, au qai vola toka na kena concept note, ra qai veivuke mai kina so na business, e? Na kena caka na program ya, koya sa cici tu ga na ka ni training of trainers, e? Ya na vakanananu vata ni, au kaya vaka e dua ga na stream. Dua ga na stream ni. Na vakanananu tiko ya, me qai vaka tiko qo. Ni ratou vaqara na le tolu na turaga vuku mai na tokalau na iVakabula, ratou a vakamuria ga dua na kalokalo. Na gauna e liu ni sega tu na misini ni vakau waqa lelevu. Era na tukada era wilika ga na kalokalo. Ni tarogi kina o William Reid ena dua na yabaki, qai tukuna o koya ni o koya dau idolize-taki Serevi. E raica o koya na nona star. Serevi susu tu ga qo na dua na yasa ga ni vanua qo i Suva ga qo na Sinu, na Sole. Ia dau muria toka na timi Nabua, yaco kina i kea. Na concept vata sara ga ya. Ko me qai caka na program ya. Loma ni program ya, ko na yaga vakaniu keitou kauta sara tiko na veikorokoro. Ia sa sagai tiko me vakalesui tale mai. Sa lako tale tiko ga mai kina eso ko ra dau cau mai na kena ka. Kena sagai me vakabulabulataki tale. Qai veivakauqeti tiko ga kina tabacakacaka ni ovisa. Ni sa toso tiko neitou community post, levu na police post, era yadua tu ga, yarua, yatolu tu ga na tamata. Kevaka e rawa ni ra dau bole mai. Tiko qo neitou ka ni youth, rawa ni keitou cakava dua na program. Keitou na marau vakalevu. Baleta na vanua tale ga sa rawa ni caka kina sema veiwekani vei na veitabana mo matanitu. Au raica tiko o ratou na United Youth qo e Samabula Youth. Cicivaka tiko na turaga qo Kelepi Gucake, Mister Gucake. Tou sa tara sara va na environment, na veitabana vaya. Ya na vanua keitou veikau tiko kina na Dovata Mall. Au vakavinavinakataka ni sa liutaka sara tiko ga na kena ilakolako na turaga na Komisina Vakatawa. Vinaka vakalevu turaga na ovisa. Na vakanananu qori na kena tomani tiko na veiqaravi qo, na tabacakacaka vakaovisa. Ni sa veitarataravi tiko na nomudou recruit, lako tiko na gauna qo. Na kena pasitaki sobu vei ira na gone ra sa recruit tiko yani qo. Vakabauta ni sa matata tale tiko ga na gaunisala e muria tiko na tabacakacaka vakaovisa, e? Vinaka, au vinakataka na nomuni taro turaga talatala. Na tabana veiqaravi tiko na Police Academy na School of Community Policing, e. Na gauna qo au taura vakatawa tiko na itutu ni veiliutaki vei na koronivuli. Neitou itavi sara ga keitou na ikatini ni module se na iotioti ni module ni nodra kalasi na community policing. E qai visa keitou veisautaka vale na kena ilakolako o ira mera sa kau sara ga na veikorokoro. Keitou mani lai tu gona yani kina na nomudou koro vakaturaga qori Rukuruku. Na dua na squad, dua na koro. Tekivu sara ga mai na kena vakarautaki nodra lai cakava na nodra sevusevu. Kena sa ra qai lai sema vei turaga ni koro. Sa qai wase na vanua, sa qai lewa na koro na vanua ra veiqaravi kina, cakacaka ra cakava. Oti ra qai yadua o ira na 5 na miniti me ra vosa. Yadua dua sara ga na recruit dua na ulutaga me vosa kina. Ya na kena sasagai sara me ra vakila o ira. E vaqo na veiqaravi vata kei ira lewe ni vanua. Sega ni lai tu ga na loma ni station, qai waraka tu me dua na ka yaco mai. O iko mo sa lako sara ga yani, lai cakacaka yani vata kei turaga ni koro. Baleta me ra vakila mai na lewe ni koro ni o iko na nodra dau ni veiqaravi. Sega ni o iko dua na tamata o lako mai mo mai qaravi. Vinaka vakalevu turaga na ovisa Emosi Uluilakeba. Vei keda ga na veiwekani na vakasema tiko mai na bogi vinaka ni siga nikua, da vakavinavinakataka vakalevu sara ni rawa ni mai da mai vakararamataki tiko ena so na walewale ni veiqaravi se na itavi era qarava tiko na tabacakacaka vakaovisa, na kena sagai tiko ga me valuti na basulawa ena noda vanua lomani qo ko Viti. Ka sa tu na vakanuinui ni da na veisemati tale tiko mai ena loma ni macawa mai qo, na vanua ga ni sema tiko mai kina, ni tei vakacegu toka mada ena yakavi vinaka ni siga nikua.